A hmasa bik ah Lianngan Bik Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian dawtmi Khrihfabu, CBMC Khrihfabu ah Bawipa Jesuh Khrih chung na chuakmi thluachuah thar tlung ko seh. Ah, si. Mah Khrihfabu um peng i ahhin cun Khrihfabu a thlum-alnak hi theih awk a tlawm ngaimi a lo. US ram chung hi tluk i a liannganmi vawlei ah powerful neimi US ram chung kan um peng zong ah hin a thawtnam thei lo a fawite. Le nai ah ram tam deuh ah ka va kal. Norway, Sweden, Germany, Korea, Australia thlakhat ka va um le American a thlum al ning hi khuaruahhar in theih si ko. Ramdang kal bel lo ah khan cun khitikin kan um sawl a thlum al kan thei lo. Ramdang kal ah cun America nih zeitluk in dah a thlum al timi mu. Taiwan ram kan va luh tikah an kan chawnh ning ai dang bak American citizenship line pawl hi. Korea mi tampi kan i tler le kan passport an van zo bak an kan chawnh ning ai dang. Cucu oh Bawipa sunglawi kai lawm taktak. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrihfabu chungah um peng ah hin cun Khrihfabu hi a thlumalnak theih hi mu awk hi a tlawm ngaimi lo. Le khual ka tlawnnak ah kan Khrihfabu ka van ngai ngai. Minung a minung zong kan ngai hna, kan Khrihfabu pum zong kan ngai hna. Ka ngai tuk. Le a kai lawm taktak tu chun ni zongah santlai lo bik te ka si ko nain Pathian nih a ka zaangfah caah thla ka cam tawnmi cu Bawipa rum ka duh lo. Zeicahtiah cun rum hi ka phurh kho lai lo. Minthan ka duh lo. Zeiruangah ka min a than ahcun ka phurh kho lai lo. Ka luh ka chuahnak le ka aw thluachuahnak pek ahcun cucu ka duhmi si ko ee tiah Bawipa sinah rawl ka ul lengmang. Mi thin tawi tuk ka si caah ka thinlung na ven lo ahcun ka thin a hang lai. Na rian ka ṭuan kho lai lo. Thawngṭha ka chim tikah biachim thiam bak lomi ka si caah ka aw thluachuah na pek lo ahcun mi na damter hna lo ahcun na rian ka ṭuan kho lai lo. Bawipa sinah ka si khawh tawk tein rawl ka ul lengmang tikah hi tluk i phungchim a thiam lomi thawngṭha ka chim deuhdeuh ka thiam lo lo kai thei deuh cu zeihmanh ka si lo kai thei deuh. Asinain minung kan aw hi Bawipa nih thluachuah pek ahcun khuaruahhar si ko ee. Bawipa nih a tuah ko. Le kai lum tuk tu zing caan ah kan Khrihfabu ka ngaih tuk tikah tukum chungah hin atu chun ni hi le Christmas Day lawng khi Christmas cu zeiti si mana khual tlawn awk kai tim lo caah hi voi hnih te lawng kan Khrihfabu caan hmang ding ka si le hika church chairman he kan i pehtlai lengmang. A ka dawt ve, kei zong nih ka dawt ve, ka upat ve. Eh hasiapa khual na tlawng lengmang, na aw theih te zong kan duh. Pulpit committee zong nih na tlun dingmi kan thei lo. Cucaah cun cu tin deuhpi khin van chim te law ṭha hnga lo maw? Tette zong na kan khan piak lai ti tik aw si tak ka ti le khi ti khi ti khi ka hong kho lai tiah thawng ka thanh caah pastor pulpit committee nih Pathian hmai dir khawhnak caan ṭha nan ka zaangfah caah kai lawm tuk ti kha van chim ka duh. Pathian cung kai lawm, nan zate cung kai lawm. Tutan zong hi ai tel kho ding ka si lo. Sinain ka naupa Cung Cin Thawng ka nu ṭa No Kham fapa kha i ṭhitum puai kha a si ca khan ka crusade tuah dingmi ka van nawl ṭhan hna caah tutan te hi ka van i tel khawhmi si. Thaizing zong ka chuak ṭhan lai le thaizing ka kalnak ding tu hi cu Dalat thlanglei ve ah khin Compass City timi ah khin biakinn a um lonak hmun ah sushi a tuahmi sushi pawl lawng te inn sri riat an um le cuka cun ka va kal lai. Cu hnuah Khrihfabu chung ka lut ṭhan lai. Ka ta kan dil lo tein kal pengmi ka si caah nan thlacamnak zong ka herh. Kei zong nih thla kan campiak pah lengmang ve hna. Kannih cu hnulei in thlacam piak peng kan hau. Thlacam piaktu nan tam caah kan kal kho, kan dir kho, kan dam. Pathian nih a ka zaangfah caah khual ka tlawnnak kip ah hi tluk in vanlawng delay a tam, airport te hna riakmi an tam bu ah hin voi khat te lawng lawng hi airport ningpi in an khar dih caah voi khat te kir ka rak tong bal. Cu lo ahcun Bawipa nih a ka zaangfah i zei bantuk hmanh a ka lam a tluang, a dam zong ka dam, Bawipa nih a ka zaangfah. Cun ka luh ka chuahnak Khrihfabu ah hin thluachuah an co cuahmah. Innchungkhur kar thluachuah an co cuahmah i khakha kai lawmh tuknak pakhat a si fawn. Le mi tampi nih an ka ti lengmang mi cu ziam he nang hi phung na chimmi hawi chimmi na chim deuh lo eh, a dang te hi Bawipa nih an pek ko ruan ti tikah a si maw ka thei ve lo. Bawipa nih a kan phurhtermi thawngṭha ai dang cio le a cheu kha khamhnak thawngṭha, a cheu kha Thiang Thlarau rianṭuannak, a cheu vancung pennak kan chim hna le ai lo cio lo ti kha ka va chim lengmang. Kei hi Bawipa nih a ka zaangfahmi cu nu le va kan i ṭhen bak lai tiah ani thla ai suai ciami zong kha kan i ton man ahcun an i fon ṭhan. Khrihfabu tampi ai chuipa mi kha kan va luh manh tikah hi tluk a fim lomi hi kan va luh tikah Khrihfabu ai remh thluahmah. Cucu Pathian rianṭuannak a si. Mizaw tampi nih damnak an hmuh. Nai khual ka tlawnnak ah Australia pakhat te pakhat pahnih te khi miracle Pathian nih tuahmi van chim ka duhmi cu hi tluk i a hrutmi hi Pathian nih zeidang vialte nakin Pathian pennak hi tluk American rumnak le inn ṭha lo ṭha le motor ṭha ṭha nakin Pathian kan kawlnak ti kha Bawipa nih kan zaangfah caah kan hawinu pakhat cu hi kan pastor nu sayama he hin sayama sui he hin Bible siang kai ṭi bak a chuak ṭi kan si ti. Ani hi Mirang cathiam mifim a si, a va zong cu bantuk a si ṭhiamṭhiam. Ani a pum cheu bak a hrap, a pum cheu bak khan a lephiat. A kal tikah tete in kal kho lo, a sir lei in kal. A kut kha hitin a uai. A hmai ai sim sawi, a kal kho lo. Sia chu American ra lai ti kha a theih tikah a ra lai, thla ka campiak lai, ka dam hrimhrim lai ti hi a chim zungzal ti si. A van ti ṭhanmi cu thla ka campiak lai, ka dam lai, cawimawi Pathian sinah ka tuah lai. Amah nih thawngṭha chim lai ti cu. Cu a langtlang in ka chim lengmang. Asinain Pathian nih a damter ding le ding lo cu ka thei ve lo le ka va kal tikah ka ba tuk. German ah khi tikin khusri ka tuah tlum ah ka ba tuk, ka lei khin nazi ai thleng. Zan ah le len an ka duh caah hotel an komter ti lo. Zan hlei ka tiang ka leng tikah ka ba ngai. Australia ka va phak tikah kha thlacam cahmi kha a inn ah kal ding a va si le ani kha motor mong kho lo caah cucu mi nih an van mong piak tikah hong ka pawng te thu ka zoh tikah ka khuaruah a tam. Eh ka pastor, na pastor nu siama sui liang he khan degree la ti kan si bang i a ka chim len a ban te kha hlap cheu ka tong, ka hme piak ka hin a ban ka tong. Na thari vialte hi Jesuh min damnak ka pek, thari thisen ningcang tein Jesuh min rian ṭuan cang mu tiah nawl ka pek. Amah nih timi cu cawimawi ka tuah bak lai ti atu kan biak an tiapi a hlan le bu kip kha sawm na le sa tampi an thah tikah cawimawi a tuah bak ve. Thawngṭha ka chimter keimah kha Pathian amak ka timi cu Brisbane timi a Falam Khrihfabu nih ka sawm cu ka va kal i ka hong tlung ṭhan. Ka hong tlun ṭhan tikah keimah len ding a rak ra cang. Inn ka hram a luh tikah a rak dam dih cang. Kan Pathian i sunparnak cu ko seh. Ziah, nangmah khan na si lo maw thla kan cammi kha ti? Aw ka si ti. Ding te a kal kho lomi a hrap cheu bak hi ti bak a kalmi kha Pathian nih damnak tlamtling a pek bak. Kei zong kai lo, Bawipa na tuahmi thil hi e ka kha amah zumhnak zong a si, thla kan camnak zong si, Pathian sinah lawmhnak bia chimnak zong ai fon dih tikah damnak tlamtling a hmuh bak. Ai lawm tuk caah hihi ka dam kho ti lai ti hi minung le kam cun ka ruat kho lo. Australia doctor te hna fimnak a dih cangmi si. Cucaah kai lawm tuk caah 2023 ah cun nai manh lo tuk caah kan sawm kho ti lo. 24 ah khin kum thok ka second week ah khin na ra ṭhan lai, air ticket vialte ka liam dih lai i khi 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 hmun ah khin inn lianpi ka hlan ṭhan lai. An pa zong hi mirang cathiam bak si, a rian zong a ṭha bak. Zarh hnih chung crusade na kan tuah ṭhan lai tiah ka ti. 24 ah khan ka kal ṭhan te lai. Cu hnu ah Australia an ni zan ti ni nai te khan kan hawinu pakhat nih Australia um lio khan kan tong kho lo, ka fale pathum in an dam lo tuk. A hniang bik te hoi hna cu ngakchia cem hi doctor te nih asthma zawtnak an nei a nei tiah zakhat ah 95% an proof cang ti cu. A si maw ka ti. Laksawng te kuat kan duh ti, ka kua hlah, ka kua hlah ka ti, ka duh a duh lo. Dollar zakhat kan tongkhat thongkhat kan kuat ti si, a hau lo e ka ti tikah a duh lo. Bawipa hi hi hong kan bawm, a fa hniang, a fa hniang te ngakchia tukmi asthma zawtnak nei cu Pathian na sinak van i lang ko mu Bawipa ti Bawipa ka nawl piak. Ka nawl piak i a va piah tikah cun asthma zawtnak pakhat kan hmu ti lo tiah ka sinah a ṭah bun tette van khan. Kan Pathian i sunparnak co ko seh. Hi tluk a fim lomi hi Bawipa nih a kan zaangfah i nai ah ka hin Missouri ah thawngṭha bia ka va chim, an ka sawm ṭhan. Benjamin, Pastor Benjamin te Khrihfabu ah khan nikum ah ka sawm ciami si. Bawipa nih a ka zaangfahmi cu Khrihfabu hi voithum tiang a ka sawmmi an tampi. Kan kalnak ah nun an i remh tuk caah cucu ka va kal tikah an cha chairman pa fapa nih thlacam a cahmi cu kan fa a hnar thi chuak zungzal mi si, kan lungre thei tuk, doctor te nih an damh kho lo ti. Nikum hi kan inn chung na lu i a lu te na tong i Na hnar thi chuakmi vialte hi Jesuh in nawl kan pek dam cang seh na tinak khan tu chun ni tiang kum khat a reng ti lo. A hnar thi chuakmi a pit dih ti. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Kha bantuk tete kha van chim ahcun tette khannak in caan tampi kal ding a si caah kha vialte kha Pathian sunparnak ca ka chimmi si. Ka thinlung a hmutu Pathian a si. Le kei hi Bawipa nih a ka zaangfah caah American ram chung zong kai lawmh ngaimi cu kan pa le Baptist Khrihfabu a lianlian Khrihfabu han tu hi innka Bawipa nih a ka on piak a ka on piak ka lut cuahmah lai. Thawngṭha bia kan chimnak ah hin kan rak hruh caah Pathian thlarau ṭhawnnak nih a kan hmang ko hna in biachim kan i palmi tam tuk caah kan pale zong nih kan rak chiatter hna hmuh ning a bi deuh caah khan evangelist tampi hi Khrihfabu lian dih hna kan lut kho lo. I cucu Bawipa nih tampi a ka hmuhter caah na hlan i ka hmanmi hna evangelist pawl an tlukrilhnak ṭha tein zoh tiah Bawipa nih hin ka thinlung chung bia a ka chim peng caah a thianghlimmi thawngṭha bia chim kha Bawipa nih a ka zaangfah caah ka zong kha ka cawng ve. Bawipa nih a ka zaangfah caah Laimi mi piangthar pawl hi khamnak tlang hrawng ah ai zimi kan tam tuk, hlimlam hrawng ah ai zimi kan tam tuk, khamnak co ko nain mi chia kan tam tuk, hallelujah ti peng ko nain mi ṭhalo kan tam tuk, hmuh ning a dam lomi kan tam tuk. Zeitindah kan dam khawh lai? Mi piangthar paoh kan dam kho lo cu. Cucun a piangtharmi zong nih a piangthar lomi nih sawi ti bantuk mu. Piangthar timi zong cu a tahnak zeitindah a va si hnga mu cu phun tampi um lai i. Kei nih ka timi cu a piangthar cian kan chuah cio ṭung lo, nan chuah cio ṭung lo. A piangthar cia lo, a piangthar rih lomi cu soisel ding um ṭung lo. Nun a thiam rih lomi zong cu ya nun thiam cian kan chuah ṭung lo. Ti kha biatak tein kaupi lang veng mang ve. Pulpit cung caan man zong cu a thiam cian kan chuak cio lo. Cawn lengmang hau ko ca zumtu timi cu kan pianthar le cangka in ṭhu lo. Nun cawn a hau, thluak man ning cawn a hau, thinlung man ning cawn a hau, mi mai biachim ning zong cawn a hau, meeting tuah ning zong cawn a hau ko lai. Nu le va dawt ning zong cawn a hau ko lai. Cawn lo pi thiam khawh si lo. Ngaihthiam nun zong kan kawl hau lai pianthar hnu ah. Toidor nun zong kan kawl hau ko lai. Khate khan cawn ding tam tuk Pathian nawl ngei timi zong zeidah si? Kawl ve hau lai ṭhut buin kan hmu kho lai lo. Ka ti tawnmi cu kan cawnpiakmi hna hi phundang ruat hlah u. Keimah hi dakaw ka pianthar hnu hin mithin tawi peng ka rak si cu. Ka pianthar hnu ka thlacamnak mi zaw damter tiang hi dakaw thawngṭha ka chimnak zuri pai thlen tiang hi dakaw kai toi don nai sai lo cu. Cawnpiaktu ṭha mu ka rak nei lo ca ma si thei ve hlah. Bible ca kan pem lo ma si ca thei ve hlah. Kha ca khan pianthar lawng ah za lo, pianthar cu vancung kainak si, thluachuah muhnak zong si lo ti kha fak pin ka aupi tawn. Cucaah cun tuchun ah thawngṭha bia chim ka duhmi cu zeidah si ti cun daihnak pennak timi mu. Zumtu tampi nih hin miṭha kan kawl hna i kanmah kan ṭha lo. Khrihfabu dam seh ti kan duh kanmah kan dam lo. Pastor ṭha kan kawl kanmah kan ṭha lo. Kan miphunpi dam seh ti kan duh kanmah kan dam lo. Mihuat kan nei lungput a ṭha lo. Vawleicung UNP nih vawleipi daihnak ding ah khua an khan lengmang, Ukraine zong an daihter kho lo, Kawlram zong an daihter kho fawn lo. Cuticun vawleipi hi um caah khoika dah daihnak taktak hi um hnga? Mi zeitin dah daihnak cu an co lai pianthar hnu ah kan thinlung a dai ni lo hi teh. A cheu nih tangka kan kawl, cheu nih fimnak kan kawl, rumnak kan kawl, a dai ni lo hi teh. American ram chungah inn ṭha lo ṭha nei nain thinlung a zawmi an tam tuk. Zeicah keimah khul ka tlawng tuk. Bank chungah tangka tampi an nei, an nei, inn ṭha lo ṭha tampi an nei. Crusade ka sawmmi pawl vialte hi tukum hna cu kai men lo tuk caah home crusade caan ka pe kho ti lo. Home crusade hna a ti ti cawk ding si American ram chungah. Nu le va i ti ti lomi an tam tuk. Inn ṭha lo ṭha nei ko an fa sual nei mi an i hngilh kho lo. Tangka daihnak an kawl an hmu kho lo. Sushi dawr an kawl an hmu kho lo. Pathian a cheu nih Jesuh chungah um ti si a si ko eh asinain mi tampi nih kan phan kho fawn lo. Keimah Bawipa nih a ka zaangfah caah vawlei ka tei rua te kai rua. Harsatnak ton kai ready dih ka tonmi vialte Bawipa nih ka cungah a tuahmi lawng te a si ti ka theih caah ka tonmi hi kai lawm tuk kai lawm tuk. Ka tonmi vialte ka caan ṭha ko. Ka tonmi nih tei ka duh lo ka tei lai. Cu Pathian ṭhawnnak lawng tei khawh a si. Zumtu camipuai tampi phit a hau. Cucaah tuchun ah hin Roma ngan 14 a hme le sarih ah zeicahtiah Pathian pennak cu ei le din menmen hi a si lo ti. Roma ngan 14 a hme le sarih ah Pathian pennak vancung pennak kan timi zoh law Matthai, Mark, Luke, Johan cungah Khrihfa nun tiah tlang khan ai ṭial lo. Vancung pennak, Pathian pennak ti lawng te a si dih. Khi kan nan kawl hmasa lai ti si. Bible hmun tampi ah Pathian pennak cu a ti. Khi ka khin hi kan um ti kho lo, nan chungah um ti si. Kei pennak thawngṭha deuh ka chim. Hi cu a piangthar bak lo ti theimi cu khamnak thawngṭha ka chim ve. Ka thiam lo tuk nain hi tluk a thiam lomi Bawipa nih thluachuah pek cah mi tampi nih thleng. Cuai ka zawn ah hin Thiang Thlarau pekmi dinnak a ti. Hihi Thiang Thlarau pekmi dinnak timi nazi pahnih chung ka chim tawn. Thiang Thlarau pekmi daihnak timi hi nazi pakhat le cheu pahnih ka chim. Thiang Thlarau pekmi lawmhnak timi hi nazi pakhat pahnih chung ka chim fawn. Pathum ah ka ṭhen. Bible hmun dang ah cun Thiang Thlarau pekmi ṭhawnnak tiah a ti. Ca khamnak kan co ko nain daihnak kan hmuh khawhnak dingah a biapi taktak dinnak timi hna cu saupi ka chim tawn. Kan miphun cungah dinnak mangṭam a tlung ka ti tawnmi si. Kan ding lo. Kawlram hoi hna cun mu kan ding lo, kan ding lo. Mi piangthar tampi tazai cuai zong zei kan rel lo. Letpe le zu zong Pathian nih fi corruption tuah kan fi Bawipa nih kan tuah dih. Din dah si khawh lai. American ram ah ṭhek pe kan li dih kan hrol dih. Kan ding lo, kan ding lo. Khakha ka chim tawn mi tampi ka chim tawn. Tuchun tu ahcun daihnak kha chim kan duhmi si. Pathian pennak timi hi Thiang Thlarau pekmi daihnak a ti. Amah Pathian lung a tongmi hna sin i rami daihnak. Nihin chun ni ah hin mi tampi nih freedom le right timi hi a ram sining na nei caah a biapi ngai ah kan chiah i cucu kan zuan hnawh. Lan freedom le right timi hi Satan nih hmunhma lak a duh tuk. Keimah nawl bak a si, keimah right bak a si ti si. Tuchun ni ah mu Pathian fale vialte hna, kan miphun vialte hna, tuchun ni ah nangmah chawi bak ca si ko na, na tuah khawh dih, nangmah nawl si. Asinain Pathian thinhunnak na cung a tlun tikah cun, Pathian cawnpiaknak na cung a tlun tikah cun na chawi na thim kho lo. Pathian fungtuknak, Pathian dantatnak timi hi thluachuahnak kan timi zong hi tuchun ni ah kan duhmi paoh tuahnak nawl kan nei ko ee. Mi lung na fahter lai na zun ko lai. Mi na lawmhter lai na zun ko lai. Mi palnak na ngaihthiam cuahmah lai thluachuah na hmu ko lai. Nan i kan i ṭhuat thluahmah lai thluachuah kan sung ko lai cu. Kan piangthar cang maw thar e. Kan i phorhlaw lai Bawipa nih kan thlak te ko lai. Cucaah tuchun ni ah duhmi paoh tuahnak nawl kan nei ko nain Pathian cawnpiaknak, chimhhrinnak, dantatnak kan cung a phak tikah cun minung menmen nih hin chawi kan nei ti lo. Kan nei ti lo. Kei zong ka tlanval le misual bak ka si. Tuchun ni ah Pathian nih ka tuahmi a van ka zunter tikah Bawipa, na thawngṭha chimmi pakhat ka si ko nain dan na ka tat bia na ka ceh lo cun na ding lo tinak pei si lai cu. Ka sualnak kha nai cinken hna. Dan na ka tat na ding tuk ee. David siangpahrang zong nih ti kha. Na ding tuk a ti. Dan na ka tat ruang ka nunnak vialte pek kan duh bak. Na ding tuk. Pastor an ṭhat ding Bawipa nih thluachuah pek hna lai, an pal ning a lehrul ve hna lai. Evangelist zong a kan tuah ve ko lai. Mi piangthar vialte tuah ko lai. Thil ṭha kan tuahmi hi a vaivuan lai lo. Thil ṭhalo kan tuahmi a vaivuan ve lai lo. Hi pem si law, kei zong Bawipa nih a ka zaangfah caah ka pem ve. Minung rel tan ah mihrut ka si ko eh. Asinain Pathian ca ka sunglawi ve. David siangpahrang kha Samuel man nih ai pal bak chiti thu ding zong a rel lo. A unau zong nih an rel lo. A pa zong nih a rel bak lo. Mi hme taktak an an hmu nain Pathian ca rak lian ngan tuk. David siangpahrang kha. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong an rak soisel tuk Pathian fapa si kha an thei lo. An nehsawh tuk nain a lian ngan tukmi rak si mu. Atu ah hika hin ngakchia upa zong in a vei ah urual kan ti le mu kan papi si ko nain a kan lem tuk cang le. Atu ah van chim bantuk khan Ah, Pathian biak timi zong pakhat te chim ka duhmi cu Thiang Thlarau timi pahnih eh, Thlarau timi pahnih um cu Thur Thlarau zong Thlarau si ve. Thiang Thlarau zong Thlarau si ve. Kha. Minung bia ruah ve hna cu Donald Trump a chuak lai ee an ti le an chim nih bian phuan cu. Prophet bantukin Bawipa nih a man kan ti ko lai maw cu zong nih cun bia rak hal cu. A ka chawnh bak sia chum atu hi Donald Trump kong ah ve ah yupa yung na nei maw tlaknak na hmu ti kei cu bantuk ka buai lo ka thei lo e ka ti bia an phuan le pakhat tling kho lo. Biaphuan timi i ralrin lo a tlil lo ahcun hohmanh nih kan bia zum ti lai lo cu kha. Ka hi biaphuan timi hi voi hnih thum te ka nei ve le i ruah man selo vuk ai chim le a tling bak. Nan fa tlau mi hi thaizing a thi lo tuzan lei hong lawi lai. Vut ai chim le a lawi lo ahcun mi rak ka ti lai ka bia ngai duh ti lo. A lawi bak. Atu zong ah nai rongrang a chuakmi pawl kha ka zoh le eh kei hi Bawipa nih online catial khi a ka set lo. Ka ti ka ṭial kho lo. Ka theih tiu teu mi zong ka ṭial kho lo. Asa an biaphuan a hmaan le hmaan lo cu a hmaan lomi paoh a tling ti lai lo. A hmaan mi lawng tling ko lai. Thur thlarau zong nih mi chawnh ve. Thiang thlarau zong nih mi chawnh ve. A rian ṭuan ngai lo tuk cu. Sinain kan theih dingmi cu Thiang thlarau sin a rami paohpaoh a phichuak ai dawh dih. A theipar ai dawh dih. Thur thlarau sin rami paoh a phichuak a ṭha lo. An ziat chia tuk. A cheumi tampi ka zoh hna le hi cu hi tluk mi chia cu Thiang Thlarau nih hruai la lo hi zeidah a chungmi si lak timi tam tuk. Hi cu fiang tein chim ko ning. Kan Laimi lakah ai nawn nok tuk mi tam tuk caw. Kha vialte phoi ding ah Bawipa nih a thlah ve cu tu hi. Ning lo le cang lo i mu bia chimmi zong kan tampi cu. A hmaan mi kong kan chim lo, a hmaan lo mi kong deuh kan chim mu. Nai hrawng rang ah van kan ṭhuat mi pawl le bang kha cu ka zoh le eh. Khat cang ahcun ka, ka messenger ah bia lut ning tam khawh ning cu mu. Hi sia chum zeitin dah na ruah ti? Aw, a theipar zoh te ko hna si mu. Dai tin ka leh ko hna. Pathian mi hman deuh pawl kha a kan ṭhuat dih ciammam le kei nih ka timi zia hi tluk tluk in nupi le fa si hman um loin mah Khrihfabu hman um loin vawlei fimnak rumnak vialte kaltak i kan dang zong car viar thi dengmang Pathian rian kan ṭuan i hi hna pawl pakpalawng si a kan ti tikah cun kha kanmah hmang mizaw tampi an dam Khrihfabu tampi rem nu le va nih rem cum ah hell tla ding mi zuri pawl tam tuk nih thlen lakah cun santlai lo si kan ti cang cu kha zeitindah kan tuah lai mu an chim cio kan chim cio mi hodah kan zumh lai a theipar zoh ko hna si ca mu kha sia cun mi tampi chim ding a tam tuk ca khan saupi ka rau sual lai ka ti le van kal tak ko si lo mu atu ah Saza Ṭial nih hla kan phuah piak. A khen taktak i amah nih ai nunpi le pi lo cu ka thei lo. Thei lo. A kan phuah piak mi hla ṭha tuk. Mi tampi nih daihnak kan kawl. Le daihnak cu hmuh har caah khan a chimmi zeitindah chim kha mi tampi nih an pal ngam lonak hling le so lak khan daihnak a um ti. Palh lo zongah ka palh tinak, sual lo zongah ka sual tinak hmun ah khin daihnak um ti. Thlarau lei in hla kan phuah piakmi si caah mah kha amah nunram nih a phak taktak a sunglawi bikmi si. Hihi kei zong mah hi ka pal cuahmah ve. Palh lo na na zong in ka palh ti a fawi lo. Mi tampi nih an pal lo, pal ngam lonak mu. Mi nih thangchia soisel le kan pal lo cia cung zongah mitthli tlaknak te hna a kan ṭhuat chih tikah cun van van ngaihthiam thluahmah cu a fawi lai lo. Khi hmun ah khin daihnak cu um ee ti si. Jesuh Khrih vailamtah cu an khennak ah khan a fak tuk a tuar tuk. Ka khin daihnak um ti si fawn. I sawh chih ṭhuatnak kan daihnak um kho lo ti si fawn. A fawi lo. Mi tampi nih daihnak hmuh kan duh. Daihnak cu khoidah um hnga? Pathian a zummi vialte nih daihnak hmuh kan duh. Daihnak taktak timi hi mi ngaihthiamnak phen ah, toidornak phen ah, a nawlngeihnak phen ah, keimah chambau si tinak phen ah, dinnak phen ah, tuarnak phen ah ai thup ti si. Mi tampi nih an hmu kho lo ti si. Kan thinlung a dai ni lo hi te American kan um ko nain thinlung a zaw hi te, thlarau zaw hi te. Bawipa nih hin daihnak pennak hi tampi a ka palter ve caah ka tonmi vialte an ṭha ka ti khawh dih cang tu cu. Bawipa nih a ka zaangfah bak. Mitthli tlaknak ka tonmi zong Bawipa nih a hmuh dihmi si. Ka cungah a tuahmi tho nih dah ka el khawh lai. Kai lawm ko Bawipa. Ka tonmi vialte hi Bawipa nih a theih dih ko caah Bawipa kai lawm ko ee ti khawhnak Bawipa nih a ka zaangfah. Vawlei nih a kan tei lo kan ti ko lai cu mu. Le daihnak hi toidornak phen ah ka ti bantuk Bible pakhat van lak ka duhmi cu Psalm 37 relak hlei khatnak ah sihmanhsehlaw mi toi ah aa dormi cu ti ram chungah hin him tein a um lai i daihnak kha tlamtling tein a hmuh lai ti. Bible hi minung thluak kan theih har tuk. Pathian nih ṭial u a ti hna ning an rak ṭialmi si le Pathian nih thaw chuah Bible si caah Pathian Bible hi hi thluak in ai fiang kho lo. Thlarau bia cu thlarau i lawng fian khawh ti kha a kan cawnpiak lengmang Bible chung zong a um. Hi Pathian nih van kan fianter tikah cun aw vawlei cungah hin daihnak taktak timi hi mi toidor. Tuchan mi piangthar vialte nih hin keimah tinak lawngte kan nei dih. Na ngam zat ka ngam ti lawngte si dih. Pennak timi le khamnak ai dan ning te cuai van thlai ta ka duhmi cu khamnak tiang lawng hi cu kan puar bak. Evangelist zong ti awk kan ṭha lo. Kan i chuih pa dih cang kan pa le hmu ning a kau deuhmi hna nih evangelist cawnnak nei lo mihrut a kan ti ve cang. Kha a si ko, hmaan ko. Pathian nih a kan hmang nain chimmi kan i palhmi tam tuk. Palh tam. A thianghlimmi cawnpiaknak atu Bawipa nih a ka zaangfahmi kei hi mu Baptist bak ka si nain Baptist mi lam zong ka si ko. Holh thei lo hi tlawmpal ti ka holh ve. Tampi ka holh kho fawn lo. Biaphuan zong ka nei ve taktak ko. Thangṭhat nung zong ka nei rawl zong ka ul ve. Le a thianghlimmi cawnpiaknak hi Bawipa ka duh ee. Ahohmanh mi ngaihchiatter ka duh lo. Pastor te ca zong a ṭha, mipi zong ca zong a ṭha i, family ca zong a ṭha i, keimah ca zong a ṭha, mi vialte ṭha, ca a ṭhami thawngṭha lawng ka duh ee Bawipa. Ka nawl lengmang. Cucaah cun Bawipa nih kan aw thluachuah pek i pastor tampi nih an ka timi cu kai lawmh ngaimi cu nang hi pastor te rian bawmtu na sin ti. A si maw kai lawm tuk ka ti. Kanmah nih pulpit cungah kan chim ngam lo dingmi bia na kan chimpiak. Pastor pakhat hoi hna cu nangmah kan Khrihfabu na rat hnu ah hin a ti voi thum an ka sawm cang. Kan Khrihfa pa pawl meeting tuah an i si duh ti lo ti. Keimah zong ka rak thiam hlan a tam tuk cu aw. Ka rak i ka piang thar ko nan ka rak thiam hlan a tam tuk. Homan thiam ceng kan chuak lo. Nang cu ti rawl ei ti din tiang zong na kan cawnpiak dih. Zeitluk na pian thar zong ah khuachia ṭhawl kawnak power man hei nei law. Rawl ei ti din ai ralrin lomi pa na si ahcun mi piang thar thikai nei thitum nei cholesterol nei si cu nei si ko lai cu. Timi pawl tiang in na kan cawnpiak kan i lawm tuk. Nu le va dawtnak tiang na kan cawnpiak. Pulpit cung caan hman ning tiang thlacam ning kong zong na kan cawnpiak. Nangmah hi pehtlaihnak kan neihmi kai lawm tuk ee tiah lawmhnak bia a chim. Kha minung tampi nih toidor kan i har tuk. Khamnak le pennak aidannak pakhat cu khamnak tlang tiang lawng a dirmi cu Thiang Thlarau nih a kan ṭhawnnak kan co nain ka palh lo cia cungah cun ti bak kan rak si ko cu keimah zong. Asan vancung pennak a pemi hna nih cun a palmi kha dakaw a palh lomi an ngaihthiam hna cu a mak tuk. Jesuh nih kan palnak kan ngaithiam la so kan tla dih lai cu. Kan mui a kan chiattertu kan zia ṭhalomi pawl si cu. Kan lungput hi cu kan aw hi cu. Bible hun tampi a kan hmuh. Mifim cu ti a chimmi bia nih a cawisan chin lengmang ti. Ca mirhut cu a chimmi bia nih tangah thlak ti. Kan Laipa fim kan timi hna, kan upatmi hna hi an hmurka thluachuah Bawipa nih pekmi hi bia an chim deuhdeuh, an chimmi bia nih a cawisan deuhdeuh hna. Asan keimah hei ti phunphai mi minung hawi zei rel lomi pawl kha an chim deuhdeuh lai. Kanmah te hna mihrut hmanh nih eh hi belo si ṭung. Ai amah le mah pei ai ti san tuk hi. A hruaimi ca cun Pathian ai lawm lai lo hi te ti kha pemh si ko. Khata khan Bible hmun tampi kan hmuh i nun cawn nun cawn tampi nun cawn kan hau. Pianthar hnu ah nun cawn hau. Cu ruangah hika hin Bawipa nih kan zaangfah selaw keimah kan i tinak a san tu ahcun daihnak kan hmu kho lai lo. Ka palh lo tinak hmun ahcun mi chambaunak lawng hmu i mah chambaunak i hmuh khawh lo cun daihnak kan hmu kho lai lo. Hika ah Matthai ngan hlei sarih relnak hlei kua te kha van chim ka duh. Keimah ka hriamnam te si caah zei ruangah dah a fim lomi hi thawng chim zong a thiam lomi hi Bible tlawmpal te rel tlawmpal te sermon Bible tlawmpal te Bible tlawmpal te rel sermon khi ti lawng ka thiam mi si. Hawi dang evangelist cu Pathian nih a dawt hna caah Bible tlang hnih thum an chim i nazi pahnih te hna an chim khawh kei kha bantuk ka thiam ve lo. Bawipa nih a kan hman ning ai dang. Khuachia thlarau nih a chungah a luhnawhmi kha a damnak kong kan hmuh. Jesuh sinah an ratpi tikah a sala eh lamkaltu pawl sin an rat tikah thlan campiak le dam kho bak lo. A dam kho lo tikah Jesuh nih nan zumhnak a zat lo caah a si ti. Hihi va philh hlah u. An ṭam chitia te hmanh zumhnak nan ngeih ahcun hi tlang hi i tawn ti ula ai tawn ko lai. Zei paoh kan nan tuah khawh ko lai ti. Hiti va tuah thluahmah kha chim duhmi si lo. Tlangpi khi ai ṭhial la tinak zong si fawn lo. Keimah kan i tinak tlangsang vialte hna le miphun thleidannak vialte hna lungput ṭhalo vialte tuahsernak ṭhalo vialte hna hi thluachuah kan phittu le kan mui a kan dawhter lotu a si caah hi tlang vialte hi ṭhial khawhnak dingah Zeidah a hau ti kha a kan cawnpiak. Zei paoh nan tuah khawh ko lai timi cu nu le va ai ṭhenmi an um le pakhat te tahchunhnak van lak ka duhmi cu an nu nih pa ai duh caah I mean sorry kai an pa nih pa ai duh caah mi nupi he an um ṭi apartment an hlang ṭi a fapa te kum 14 lawng a simi kha a zal chungah secho kor hi hi ka zawn holh in cun American holh cun marijuana timi kha a zal ah tom bak in an tlai a liang an le thong an thlak ngakchia te si ko nain a nupi nih ka thi cang lai siapa na phungchim ka ngai zungzal i ka fale an rawk dihmi hi keimah ka rak i rawk ning a fa tuk hmasa ca a si ka fale ca thla ka cammi um lo an lu cungah thluachuah ka pe bal hna lo mitthli tlan ka cawnpiak bal hna lo rian lawnglawng ka ṭuan ca kan thi cang a ka tlaihchan tuk kan bawm kho lo ee a langtlang cun ka ti Indiana ka ra lai i nikum ka Indiana voi tampi kal tu tukum zong voi tampi kal ṭhan lai kan i tong lai mu kan ton lai ka ti e ti nisri ten rawl rak ul tuah na phurari tuk hi cu na tei kho lai lo kei nih ka timi cu stress kan timi vialte anxiety kan timi vialte depression kan timi vialte hi rawl ul thlacamnak in ṭhial khawh dih si Zeiruangah keimah nih ka thei tuk cang a tuah bak mi nih ka chim thin tawi te hna hi rawl ul thlacamnak in ṭhial khawh dih su ka kha ka va kal tikah nisirin rawl ka ul hmasa kan i pehtlai lai kan bawmh lai ka ti cu hnu ah zanlei rawl ei lo tein thlathum rak um tuah ka ti zingka breakfast ṭha te nei lai lunch ṭha te nei lai cu hnu ah zanlei thingthei zong ei hlah ti tampi va ding na taksa na thinlung thlarau dam lai na zawtnak vialte an tlau dih lai cholesterol an tla dih lai sisu an tla dih lai thikai an tla dih lai timi kan i tuah ani a van tuah tak tikah a van lim thluahmah tikah zei ti eh sia chu pat na phungchim ka rak ngai lamang ti ka tonmi vialte hi ai tong sualmi si lo Pathian nih ka cung a tuahmi si ko ti hi ka pem cang e hihi kel kho lo si ko seh mu ke in ko lai Bawipa nih ka mitthli ka thei piak ko selaw a caan a rauh tikah Bawipa nih a rian ca ṭuan te ko lai ti khawh cu tluk i phurrit mi cu ka phurh khawh cang e ti le hika zawn ah timi cu zei paoh nan tuah kho lai in khawhnak tuar khawhnak a ra Zeirona kan nih pawl hi tluk in Bible tlang kha kan cawng lo nain kan thlacamnak ah Bawipa nih mizaw damter hnga Zeirona khuachian zam hnga Zeirona le phiat mi cun dam hnga a thi cang lai sung lawi piu timi zeirong dan dam hnga cu ruangah cun pei hong kan sawm u ti a cawng i hau lo cu aw ka khin thla campiak le an dam ka khin nu le vai ṭhen dam an i fonh ṭhan Khrihfabu an i rawk mi an dam Cu ruangah i cawng i halon khitikin khin Bawipa nih tuah thluahmah. Le annih zong cu kata khan teinak luatnak a hmuh. Kha cu ruang khual ka tlawnnak ah ka ti tawnmi cu pastor a ṭuanmi kan hawi le dek kan nau le deuh pawl hna zong kha hi kan nih pawl hi zero Pathian nih kan hman nan nih le bang cu Bible cawmi degree lami mifim nan si caah rawl hi rak ul lengmang ve u law thiang thlarau ṭhawnnak nan nei te lai cu tikah mizaw thla nan cam tik an dam te lai Khuachia nan ṭhawl lai an zaam ti lai. Pastor i si fawn, Thiang Thlarau power i hruai fawn. Mi tampi nih thluachuah an co. Pastor pakhat hoi cu an nu nih a ka ti cu, Sia Chum, nangmah bantuk kan pa hi Pathian nih hmang selaw ka duh ti. Ani an pa kha Pathian nih hmanmi si ko. A kan hman ning tuai lo lo. Ka timi cu rawl na rak ulh lengmang i nun na rak cawn ahcun na aw hi Bawipa nih thluachuah pek ti lai, mi zawn dam lai. Mi nih na cawnpiak an i thlen tikah cun an in sawm tuk te lai, nan Khrihfabu hmanh ah caan na nei kho tuk te lai lo dakaw tiah ka ti. Atu hi rawl ul thluahmah. Bawipa nih hman a thok bak ve, Pathian nih a zaangfah. Kha kha rawl ṭhawnnak cu si. Sihmanhsehlaw hi bantuk cu ti thlacamnak le rawlulnak lawng nih a ṭhawl khawh. Zeidang nih cun ṭhawl khawh ti. Mizut chung i thlarau chiami kha pistol a ṭih lo, nuclear a ṭih lo, cawnnak niam, cawnnak sang a ṭih lo. Rawl ulh, ho nih dah ti? Jesuh nih a kan cawnpiak. Rawl ulh thlacamnak lawng nih a ṭhawl khawh ti. Khuachia hmanh a ṭhawl khawh si ahcun na tei khawh lomi tlangsang kha rawl thlacamnak in tei khawh. Zu kuak khai nih i phiatnak dingah rawl ulh thlacam a ṭha bik. Toidor nun neih khawhnak ding rawl thlacam a ṭha bik. Tei khawhnak mu. Cucun daihnak hi kan kawl lengmang i kan hmu kho lo i hnangamnak hi innchungkhar damnak, fale damnak le miphunpi damnak le Khrihfabu damnak le zong hi kan kawl i kan hmu kho lo. Cathiang ah pakhat kan hmuhmi cu tampi lakah hei chim ka duhmi cu chanrelnak pahnihnak a ngan pasarih a hme hlei thum ah van cu ka phih hna i ruah um lo tikah siseh, khabok hna cu vawlei ei awkah nawl ka pek hna tikah siseh, Ka mi hna lakah rai ka tlunter tikah siseh ti. Israel mi hna biakamnak in Pathian nih ka mi ka fa ti a rak thimmi hna hi Bawipa lung an fatermi tam tuk. Profet te hna an thah hna. Zeidah zeidah an tuahmi tam tuk. Cu tikah ruahpi sul lo bak in Pathian nih van a khampiak tawn hna. An thi hnik. Mangṭam a tlunter an miphun cungah. Khakha Bible ah hmun tampi kan hmuh. A van ti ṭhanmi cu khabuk lian pipi kha Israel mi nih an cinthlakmi vialte eitu dingah a thlah hna. Cu ho nih dah tuah? Bawipa Pathian nih tuah. Bible hmun dang ah cun nan khua chungah mangṭam a tluntertu keimah ka si. Nan innchungkhur karah rawl ei awk ngei lo an tuahtu hna keimah ka si ti. Cu zong ah cun keimah le nan kir duh hlei lo tiah Bawipa nih Israel mi hna ti hna. Le cu zaka van chimmi cu hi lawng si lo. Ka mi hna lakah rai ka tlunter tikah siseh ti. Rai doctor te nih dam khawh lomi rai a tlunter tikah siseh ti. Ka min in ka kawhmi hna nih khan an lung an ṭhum i thla an cam i ka hmai kha an kawl i an lam ṭhalo i an i mer ahcun ti. Pathian nih a duh taktakmi cu Pathian duh lomi kan lungput vialte, kan tuahsernak Pathian a lawmhter lotu vialte kha mertak a hau ti si. Zethin a hau ti cu. Na lungput a ṭha lomi nai theihmi vialte kha Pathian zong nih a duh ve lo, nangmah zong nih duh ve lo, zeitindah kan tei khawh lai? Rawl ul cimnak kan tei khawh ti si cu. Hika hin Mirang holh thiammi lawng te nan si caah YouTube ki va search law va ṭial hmanh. Fasting tin va ṭial hmanh. Aze Mirang pawl khi Pathian thlarau tel lo in rawl mi an rak tam khawh ning khur bak si ko cu. Zawtnak chia vialte damnak ca dingah kha cu van chia ta rih usih. Pathian nih a min in a kawh cangmi hna kan nih zei kan ti lai mi piangthar vialte hna zong kha kan thinlung a puarhrangmi vialte ṭhum dih hau lai ti si. Cun thla cam i ka hmai nan kawl ahcun Pathian hmai kawl a fawi lai lo. Kan Khrihfabu zong hika ka Khrihfabu ka ṭhannak bak si ve. Hika chungah ka hruh ka ngat buin Khrihfa pa te nan ka khin ve, thlacam lei hruaitu nan ka nan ka tuah. Nun tampi ka rak cawng i kai chuih pa ka thiam lo mi mi lungfa tam i a rak i tam khawh ning. Bawipa nih a ka zaangfahmi cu Khrihfabu chung i Khrihfa pa saupi kan rak ṭuanmi nih hin evangelist ṭuan tik a rak kan bawmh taktak. A kan bawmh taktak. Khrihfabu ai ṭem ṭuanmi kan rak hngalh cang. Hi upa meeting te hna caan pek a fawi lo ning. Pastor te ca zong ah thil rak fawi lomi tampi kan rak hmuh tikah nang hi na kan hnon na kan cawnpiak tikah na sining ai dang e an ka ti lengmang ve. Oh Khrihfa pa pei salpi ka ṭuan cu. A rak fawi lo cu te ka rak ti lengmang hna. Kha ka van pial ṭhan. Cucaah innchungkhur kar pumpak Khrihfabu miphunpi damnak ca dingah Pathian nih a fa sinak zumhnak thawn a co cangmi hna vialte nih hin kan thinlung a puarhrangmi vialte ṭhum dih zeṭhin dih. Pathian mai kan kawl tikah kan lam ṭhalo vialte kha mertak tikah vancung khin ka run thei lai i an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai ee ti Pathian nih ti. Pumpak ah damnak daihnak Khrihfabu chungah atu cu mipiangthar nangmah le keimah bak kan zia ṭhalo tuk hi aw. Kan thin hei tawi khawh ning keimah kan i ti khawh ning hi hihi kan thi tikah hell ah kan tla lai tinak si lo. Jesuh nih ai thipi Matthai, Mark, Luke, Johan chung i pennak kong a chimi kan pem lo ca tu si deuh ting ka hmuh. I ngaithiam u law ti kan i ngaithiam kho lo. I toidor u law kan i toi kho lo. Kan Khrihfabu zong kei ka dawt bak caah van chim ko ning Pathian ka zaangfah caah kan khua rak pem ve law an ka sawm men tam tuk. Lungthin tak te ka sawm men tam tuk. A ca cun pem khi ka lung ah vik te chuak ve cu. Ziruangah khuadang ah inn man ai deng tuk cu America cu din hman fak tuk cu. Khuadang i inn le zei ka ti lai motor pakhat man ka DC ahcun inn pakhat lawng ai tuah cu. A ka sawm in tam tuk caah a caan ahcun kal hi ka lung ah chuak tan cu mu. Asinain thla ka van cam ruangmang tikah ka fale ka van chimh hna tikah cun eh khi bawi bik te una rual rong rang eh hluan ku te una rual rong rang khi ti ummi ṭhen awk an rak ngah lo. Sia thla ka van cam tikah ka thinlung a ummi cu ka fa an hmang tu dah si keimah ka si lo maw khuate lei va ummi ahcun maw kan cawm deuh hnga DC an te kan cawm kho lai lo mi ti kha Bawipa nih thinlung rak o aze aze Bawipa ho ka ngaithiam ka ti. Kan Pathian i kanmah tluk ceu kan rak rel tawn cu aw a si lo a mak tukmi Pathian. Atu cu kai fiang tuk cang le DCN inn hi zeizat man zong caw ning law a bil pek keimah rian si lo Bawipa rian bak si ti ka thei cang cu. DC cu kai ṭhial bal la lo. Ka hmuh fian tuk ca kai thial kho ti la lo ka ci. DC Khrihfabu hi keimah pa ngun chum san tlai lo bik ka umnak ruangah hin DC khi hi Mary hika kan Khrihfabu hi min nei bak ve se ti ka zuan hnawh. Kan Khrihfabu a dawhtertu ka si ve lai. Ka rak pem hlan i ka hu lio cu phun dang mu. Pathian thawngṭha chimmi hna hi kan chim deuhdeuh, kanmah kan ṭhang deuhdeuh, kan hmuhning a kau deuhdeuh. Kan rak i palhmi kan i thei deuhdeuh ve cu aw. Bawipa nih kan zaangfah ca. Kha cucaah cun mah pumpak kan damnak ca dingah siseh, innchungkhar family Khrihfabu miphunpi damnak ca dingah hin Bible ah kan hmuhmi cu thinlung tlangsang vialte ṭhumh dih. Pathian duh lo ning kan nunmi vialte remh cuahmah. Pathian hmai ka rawl camnak i van kawl tikah vancung in ka thei bak lai tuak law Isaiah 37 a donghnak le khan Syria ralkap a run a rel cawk lo a simi hna lak bak khan vancung ralkap Pathian i pakhat te thla piak le aya rel cawk lo a thau na vancung ralkap pakhat bak nih aw a thami hna tam khawh ding tam tuk Pathian ṭhawnnak a lang. Hika zawn ah hin Isaiah ngan pakua mi paruk ah kan ca ngakchia pakhat a chuak fapa pakhat pek kan si amah cu a kan uktu bawi a si. Pathian dawtmi khamnak co ciami vialte hna kan Pathian i an uktu bawi a si maw? Na siangpahrang a si maw? Vancung ah amah bantuk an um lo, vawlei cu amah bantuk an um lo. Pathian a kan uktu, eh sala, Fapa Jesuh Khrih a kan uktu kan bawi ah ser si lo. Daihnak kan hmuh bak lai. Piangthar tampi nih kan phan kho lo. Khual ka tlawnnak ah nai ah ram tampi ka va kal le a lam bak i a lammi Khrihfabu zong nih ka sawm tikah ka timi cu lam ko a ṭha ko. Asan lam ngang ṭung cu chiat tuk nga lo te ka ti. Hallelujah ti peng ṭung ngaihthiam nun zong pa man nei lo. Ah, na kan khin tuk deuh ti le Australia pakhat pa hna cu kan hawipa hna cu phone van ka chawnh le ti. Za chum kan Khrihfabu na lu bak hau ti zei ruangah ka ti le mi piangthar mi ṭhalo na timi khan kan Khrihfabu a ning pin kan si dih ti cu. Na hon bak hau ti aw si maw ka hong te lai ka ti ka va kal le Bawipa na ka zafa ka lut kho te tak cu. Atu zong hi na hon ṭhan bak hau. Mi piangthar ngaihthiam nu neimi toidor nu neimi zoh hmanh law kei ka ti ko kan rak thei lo caah kan lam ngai nan zei toidor nun zong kan nei lo nupi le dawt zong kan thiam lo fale dawt zong kan thiam lo mah le mah i dawt zong kan thiam lo zeitindah kan dam kho lai cucaah pianthar tiang lawng a za lo ee pianthar nupi le nunnak hi thluachuah timi hi America na um lo dollar um lo Europe um lo kanmah lila ha rak ummi si ti kha hetchet kau pi lengmang kha asia cun a kan kham a kan uktu a si lai bawi a si lai ti an uktu a si maw mi piangthar duning pa um rih mi pawl hi uk lomi kan si cu khua lian ngan kan nei mana pastor lian ngan kan nei hna tikah ahodah inn hnawm bur ding kan tuah kan chia duh ṭung lo kan thawk ahcun pei breakfast kan pek hna kan lawmh hna kan upat hna cu Van le vawlei sertu Pathian i kan inn chung um ko ti thei hodah nu le va zong ai sing um lai. Hodah ai phorhlaw ngam lai. Donald Trump te pawl hmanh an va upat hna cu Pathian hihi kan inn chungah a kan uktu ah ser selaw kan thawk ala ka cangka cun pei Bawipa ka nupi dam tein na thawhter e kan Khrihfabu kan dam e lawmnak bia kan chim peng lai cu palnak kan neih tikah Bawipa ka ngaithiam ka chim sual ka tuah sual kan ti lai cu atu cu hi kanmah tluk ceu lo kan kan rel ko cu kan Pathian biak ning hi Pathian duh ning Pathian bia loin kanmah duh bawm Pathian kan biak kei cu ka ka hmuh ning si keimah hrim ka rak si ko cu ka kha kan hmuh ning a bit le kan fim lo ca si ko lai amah cu khuaruahhar fim chimtu ti cu Vei mu kan Khrihfabu zong hi Bible carel ah caan tam deuh pe hna usih. Nikhat ah 24 hour um i ei caan, ih caan, ṭuan caan kan thleidan cang lai i nikhat ah nazi a cheu te tel Bible carel caan pe ve pe hna usih. Thlacam minute pei nga tel pahra tel camnak caan pe ve usih ca. A cheu rian ṭuannak tuk ram a si ca kan cianmai ca he thlarau ca he kan hel ca he zanlei ro ei lo te talin zingka breakfast ei lunch ei zanlei ei lo te talin thlacamnak caan pe usih law zumtu kan sinah a ṭhang cuahmah ko lai thlarau lei kan ṭhang lai ciama ngandamnak ca kan ṭhang lai. A biapi tuk mu. Khuaruahhar fim chimtu nih hin na thinlung na thluak chung bia chim thluahmah ko lai. Atu kei zong ka duh pong ka nung ngam lo te. Bawipa nih khan khuaruahhar fim chimtu ti. A ṭhawngmi Pathian, a munmi Pathian, Bawipa, daihnak bawi ti a si lai. Kan inn chungah Bawipa a bawi, kan thinlung chungah Bawipa a bawi ahcun Bawipa ṭih, Bawipa nawl ngei timi cu a duhmi tuah, a duh lomi tuah lo ti si ko cu mu. Bawipa mi a kan dawt ti kan chim thiam ngai nain Pathian dawt ve kan thiam lo. Pathian dawt timi cu kan muai kho lo, kan tong kho lo. Minung hawi dawt, va le dawt, nupi le dawt, fa le dawt, minung hawi dawt, Pathian dawt. Ka kha Bible rel cawk lo kan hmuh. Tampi kan hmuh. Cu bantuk minung innchungkhar khar ah ngaihthiamnak, toidornak, a nawlngaihnak, dinnak, felnak umnak Khrihfabu le innchungkhar kar ah Satan a cawl kho lo. Tahchunhnak ah na nupi nih a pal a pal ding lerul lengmang law zeitin na daihnak cu kan hmuh khawh lai. Khrihfabu pakhat nih a pal sual a pal ding bantuk lerul lengmang sa daihnak cu bal lai lo. Van i ngaihthiam bak ah Satan a sung i daihnak kan hmuh ko. Daihnak timi khoi dah um mu? Bawipa kan Pathian midang nih a kan uk sihmanhsehlaw kan bawi cu nangmah lawnglawng na si ko na si ti. Aisa ngan 26 relnak hlei thum ah Bawipa kan Pathian midang ukmi miphun tangah kan um ko nain kan Pathian cu nangmah bak kan bawi cu nangmah bak a timi nain chungkhur khar Bawipa pennak a kawl pengmi ka lungput hi Bawipa a lung a tling hnga maw ka tuahsernak nih Bawipa lawmter hnga maw ka zia nih Bawipa lawmter hnga maw ka hmurka nih Pathian lawmter hnga maw ti a tuak pengmi Emau khuapawng ah tlangval mi kalmi pahnih hna kha mu vawleicung fimnak le rumnak an buai tuk lo. Vawleicung fimnak rumnak kan buai lai maw? Kan buai ko lai. Pakhatnak ah Bawipa kong ah buai ha a ṭha lai cu. Cu hnu ah pahnihnak pathumnak ah chia ṭha nga cu. Kan rak thei lo caah si ko cu. An i buaipi tuk tikah Jesuh kha pup tiah minung bak an van chuah hnawh ko hna cu. Zei kong ah dah cutin nan buai ti cu aw? Nizan ti ni i Jerusalem i a cangmi thil Jesuh kong hi na thei nangmah hi na thei lomi na si lai ti cu. A tawinak kei chim ca mu. An kal deuhdeuh. Zanlei khua tlai cang a mui dengmang ah khan an kalnak ding khuan phak ah khan a lan lai bantuk tein Jesuh nih ai umter ti. Um cu rak kan lantak hlah kan sinah i riak ve ko an ti cu. An thlo bak a riah hnawh bak ve hna. Bawipa nangmah lo in ka si kho lo second pakhat hmanh. Ka fale zong ka nupi zong kan Khrihfabu zong second pakhat hmanh nangmah lo in kan si kho lo ti. Bawipa a au pengmi hna cungah dakaw Bawipa um a duh ve cu. Lungre theih caan lawng Bawipa ti a duh lai lo. Daihnak bawi, daihnak bawi. Kan inn chungah amah bawi hau. Kan chungah amah bawi hau. Cu tikah an ka thlo ti riak bak ve. An va kal deuh tikah an riahnak hmun ah changreu a van khuai tikah Jesuh a si kha Bawipa an thlarau mit a van deiter an hmuh bak. A lohtak hna tikah cun kha chim duhmi cu pumpak kan nunnak ah kan fale kanmah ah Pathian i lang lengmang seh hngal kho ding in ti duh ahcun amah kong a buai peng ve hau. Kha te khan daihnak bawi, daihnak bawi. Kha tawinak ka si ko seh ka chimmi kha sau pah cang maw khoi. Kannih crusade tuah pengmi kan si le ka fapa Cung Bawi nih Steven nih a ka timi cu papa Billy Graham phungchim khi an unau an ngai lang ka anu nih ngaihter lengmang na tikah papa zo hmanh a ka ti Billy Graham phungchim zo hmanh nazi cheu lawng bak si ti a si tak caw Billy Graham khi a za tein an zoh dih cang tikah nazi cheu lawng si tak caw nang cu ka pa zo hmanh ti nazi pahnih te hna ka chim caw ka fa crusade kan tuahnak ah cun nazi cheu lawng chim awk ṭha lo te zingka nazi paran cun pali tiang kan chim zarkhat chung na kan chim ter pali lawng chim eh nazi cheu cu maw kan lawi la ti oh si maw ka thei lo ati cu khata khan um ca khan crusade tuah bantuk khan a tuah pengmi kan kal peng tikah pulpit cungah nazi pakhat le cheu pahnih kan chim caan zongah khan a cheu cu a tawi tuk timi zong um ve Zeiruangah Pathian thlarau nih thluachuah pek caah minung a thong mai kan dir caan um pali panga pahra caan kan dir caan um atu zongah a ngei har ko lai nain kei hi pulpit cungah ka ka dir khawh lai lo ca khan a sau deuh sual dan ka ngei thil a tawinak te chim kai zuam lai mu cu bantukin zumtu hna Jesuh cu kan siangpahrang a kan uktu ai sermi hna innchungkhar le pumpak nih hin Bawipa a ṭihmi cu Bawipa duh lomi an tuah duh lo. Bawipa duhnak lawng kawl cu bantuk kan si ahcun Isaiah 34 relak 16 nak ah ram chung hmun kip ah mi nih daihnak le biading in rian an ṭuan lai ti. Bawipa uktu le siangpahrang ah ai tlaih cangmi hna nih cun lih an chim ti lo dinnak le biading in rian an ṭuan cang lai ti. Mikip nih a dingmi thil kha an tuah cio caah daihnak le himnak zungzal in um lai. Pathian mi hna cu an inn chungah daihnak le himnak a um lai i lungretheihnak in an luat lai. Hi cu pianthar le cang kan co khawh si lo. Khi a theipar, theipar. Caan saupi Pathian ah nun na pek ti a theipar. Thluachuah timi zong kha atu ah vut co tol si lo. A ra laimi kum sarih kum riat kum hra na fale chan zong na zoh lai cu. Pathian dantatnak cawnpiaknak timi zong hi vut ummi um ko lai nain hmailei a ra laimi kan fale chan hi hnu kum 15 hrawng hrak chan ka zohchih hau peng mu. Jesuh nih hika na ti vancung pennak kong pakhat te Matthai ngan 33 a hme 31 ah Jesuh nih tahchunhnak bia a dang pakhat a chim hna a chimh ṭhan hna. Vancung pennak cu mipa nih aa lak i a lo a lo i a tuhmi anṭam ci bantuk a si. Anṭam ci vial thlaici vialte lakah a hme bik a si. Sihmanhsehlaw a ṭhan tikah an hringso kung vialte lakah a ngan bik a si. Thing, thingkung ah a cang i a nge ah va nih bu an ser tiah a ti. Tuchun ah hin kan Khrihfabu zongah keimah cu ka lian ngan tuk ti duh hlah, ka hme tuk ti duh hlah, ka fim lo ti duh hlah, ka fim e ti ding ti hau lo. Kanmah le kan sining a fim nih an fim ning, cawnnak sang mi nih an san ning, a niam mi nih kan niam ning cio in Jesuh nih ai thipimi vancung pennak kan pem ahcun a thluachuah ngan tuk. Kan nu ka ti tawnmi cu vancung pennak hi Jerusalem nai thok lo. Mirum inn chung nai thok lo, Bethlehem cawlei kuang nai thok. American ram ah vancung pennak nunnak pek na chimmi kei ka si ve. Inn hmanh a nei kho rih lomi ka si nain two bedroom inn kan hlanmi te vancung pennak atu mi phun kan Laimi nih vancung pennak thawngṭha duhram an i thok bak si. Mi piangthar ngaihthiam nun an kawl ciammam, toidon nun an kawl ciammam, a nawl ngei an kawl ciammam, thinlung thian an kawl, dinnak an kawl. Thluachuan co cu mah a langtlang in hechet tiah hi ca kan i kua peng hna, kan i bawm hna. Toidon nun an pem cuahmah. Mi cung kai ni tim ti lo, nunnak tampi rem kha. Cucaah vancung pennak cu an ṭam ciami ti khi ti van tu tikah a ṭhang ti. A van ṭhan tikah phun dang ka chim lai. Ngaihthiam nun kan tlai lai, toidor nun kan tlai lai. A nawl ngei tampi kan tlai lai, thinlung thiang kan tlai lai. Mi piangthar mi ṭha. A nun ai dawhmi tuak u law kan piangthar nan dawh ngaihthiam nun ah kan ṭhan khawh lo cu, toidor nun ah kan ṭhan khawh lo cu. A nawl ngei kan ṭhang lo, Bible carel kan ṭhang lo. Kha khan vancung pennak pem ahcun kanmah le kan level cio theipar ṭha tampi kan tlai lai ti. Cucu mi nih an hmuh tikah aw a si tak e lawmhnak tampi mu e a piangthar a ziai thleng bak ngaihthiam nun a nei toidor nun a nei minung hawi upat a thiam kan rak hlu lio caan kha kei zong si ve ko vancung pennak ka pem cang ca chuipa tuk in kal ti lai lo kha. Cucaah cun Bawipa nih kan zaangfah seh, mi piangthar nun tampi kan cawng lai mu. Ka van lanhtak hna lai tampi chim ding lakah saupi chim awk ṭhat lo caah khan caan sau tuk ka lak sul lai caah. Nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuhnak hnga hi kan chim hna ti. Lungdaih hnangamnak nan hmuh khawhnak hi kan chim hna ti. Ho nih? Jesuh Khrih nih. Luk a ngan 16, I mean sorry, Johan a ngan 16 a hme 33 ah nannih nih keimah he ai pehtlaimi nan sinak thawngin ti kha a chim duhmi si ko. Lungdaihnak taktak nan hmuh nakhnga hi kan chim hna. Vawlei nih harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang a ti. Mi zeidah vawlei tei kho lai? Mi piangthar pawl vawlei kan tei lo caah cun pei kan thi cang lai kan ti lengmang hi. Kan bank i tangka tlawm deuh kan lungre thei, kan fale an sual deuh kan lungre thei. Hi zei ruangah kan thlarau zaw, kan thinlung a zaw? Bible ca kan rel lo tuk, thla kan cam lo tuk, Pathian pennak kan kawl lo tuk, nun kan cawng lo tuk tikah sifah a fate zong kan ing kho lo, lungretheih a fate zong kan ing kho lo. Kan himnak lung Jesuh kan kan thlichia hran ah kan i dornak kan ti nain mi nih kan kong an ceih hmanh ah kan ing kho ti lo. Kan thluachuah munak dingah Bawipa nih mi kha kan kong ceih ding ah van thlah hna. Van ngaihthiam ni simi kan ngaithiam kho ti hna lo. Kan thluachuah munak dingah dawt dingah kan pek, kan daw kho hna lo, thluachuah kan sung. Ngaihthiam ding a lian khitia te ngaihthiam fawi tuk, a lianpi kha kan tuah, kan ngaithiam hna lo, thluachuah kan sung. Cucaah nun tampi kan cawn ahcun atu keimah nih cun mu vawlei hi ke tangah ka chia ka ti. Zeiruangah lung le theihnak nih a ka tei ti lo. Vawlei nih a chuahpimi hi pressure kan pe tu i ka tei khawh caah vawlei ka tei tiah ka ruah. Mi piangthar milam zong nih an tei kho lo cu te. Kha vawlei teinak ca ding ah zoh law vawleipi khoika hmun a buai zongah na thinlung ah daihnak vawlei na tei ko lai cu. Kan pawng ah minung tampi an thi zongah kan chung thinlung a dai maw? Jesuh daihnak taktak na chung am maw? Fawi te le kan co khawh si lai lo. Tangka kawl in kawl a hau. Thluak pek a hau, caan pek a hau, thinlung pek a hau. Co si bak, co si bak. Nan lakah a fim i a hngal hngalhnak a ngeimi nan um maw? Cu hna nih cun mifim le hngalhnak a ngeimi an si kha a ṭha a ṭhami an an nunning le toidornak lungthin le fimnak in an tuahmi thil ah khan an langhter awk a si ti Jeim ngan pakhat a hmel thum ah nan lakah a fim a hngalmi nan um maw? Cu hna nih cun fimnak hngalhnak in thil an tuahmi vialte ah an nunning le toidornak lungthin le fimnak in an tuahmi ah khan an langhter awk a si ti. Sihmanhsehlaw nan lungthin chungin mi hna chuahnak nan ngeihmi a ngeimi nan ngeih i mi cungah thinhunnak thinhun peng i nanmah zawn lawng aa ruatmi nan si ahcun a fimmi kan si tiah i phorhlaw hlah u ti. Hi vawleicung fimnak hi a ṭha tuk. Asinain Pathian a hngal lomi hell ah tla bak lai timi fim mi tam tuk. Kan chimmi fimnak cu Pat Khrih sin rami fimnak. Cu fimnak cu nan nei maw ti kha chim duhmi si. Cucu thil ṭha nan tuahmi ah toidor ngaihthiam Bible kha ka van kauter ahcun nan tuahmi thil ai dawh tukmi ah khan a lang awk a si ti. Nan i phorhlawt mi huat thilnung puam keimah tinak kha cu Pathian sin rami fimnak si lo ti. Biatak donak ah lih kha chim lengmang hlah ti. A hmaan komi a ṭha komi Pathian pennak Thiang Thlarau rian zeizong kong ah do duhnak dingah nangmah duhnak tlinter zuam hlah. Cucu mu Pathian nih duh lomi si ti. Cu bantuk fimnak cu vancung in rami fimnak a si lo. Cu bantuk fimnak cu hi vawleicung fimnak a si i thlarau a ngei lomi hna khuachia fimnak si ti. Mi huat lungput ṭhat lo neih pengmi fimnak kha Pathian sin rami si kho lo ti. Vancung fimnak cu ti zeidah ti a chim ṭhan. Vancung fimnak rami si lo, cu bantuk fimnak cu vawlei fimnak a si ti. Thlarau ai tel lomi fimnak. Hnahchuahnak le mah zawn lawng ruahnak a umnak poah ah remlonak le ṭhatlonak a phunkip kha amu a um zungzal a ti. Sihmanhsehlaw cunglei rami fimnak cu a hmasa bik ah a thiang i cun dai te le nem tein a um i hawikom cungah a ṭha. Midang zawn midang zaangfahnak ah khan zaangfahnak in a khat i thil ṭha tampi a tlai. Thleidannak zeihmanh a ngei lo i ziar zong a ngei lo. Cun daihnak sertu pawl nih daihnak in an tuahmi thlaici nih a thei a tlaimi cu ṭhatnak a si ti. Kan tlaimi thil cio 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 hi tuak dih hau. Pathian sin rami thei tla cu ai dawh, a phichuah ai dawh zungzal. Minung taksa sawh kan tlaimi le mu Satan sin rami thlaici cu aa ṭhal lo, ai dang ti si. Tawinak tein si ko seh. Hika zawn ah hin Daniel a ngan 12 a mi pathum te ka van chim ka duh ngai. Daniel ngan 12 mi pathum hruaitu fim hna cu ti van arfi bantukin an ceu lai i lam ding ah mi zapi a hruai hna cu zungzal in zungzal tiangin zungzal tiang arfi bantuk an si lai. Hruaitu fim Bawipa a ṭihmi hna vancung fimnak a neimi kan pale pawl kha an ṭuan deuhdeuh lai, an ceu deuhdeuh lai, an theipar ṭha lang deuhdeuh lai ti si. Hruaitu fim Pathian a ṭihmi fimnak tu cu an nei cio ko lai, an cawnnak kha tampi cio ko lai. Cun vancung fimnak a neimi hna cu arfi bantuk an ceu chin lengmang lai. Kanmah le kan level cio kan si lai mu. Kan level cio kan si lai. A cawng lomi nih kan cawn lo ning cio in a cawngmi nih an cawn ning cio si lai. Fimnak Bawipa nih kan pek ning cio. Kha si ahcun Korin kuat hnihnak a ngan lei thum mele ka dah. Atu cu ka u le ka nau hna dam tein rak um u. Nan umtu ning kha rak i rem u ti. Korin kuat hnih a ngan 13 a hme 11 ah. Paul nih Korin khuami hna khualtlawnnak ah an sining a va hmuh tikah nan umtu ning kha rak i rem u ti. CBMC Khrihfabu zong kan tling ve hlei lai lo. Hopaoh pumpak cio mu. Ca hmuh ning rep, chunglei nun sersiam, nun cawn. Hmuh ning a bi tukmi kauter deuh. Mu. Mi huat a neimi kha Lungput ṭhalo neimi kha nei phung a si ko vawlei cungah sual phawt ding si lo. Kha vialte kha ṭhathnemnak a nei lomi a si caah innka on piak i chuahter, a ṭhami luhter i zuam hau ti si. Ka hmun tampi ah Bible ah kan hmuh. Kei zong nih ka chim lengmang mi thawngṭha a si. Kan chunglei nun vialte kha sersiam. Chikat tein mu. Bible ka duhmi te khuidah ka van thlau sual, ka van laktak nang lengmang nak ca kan si le. Khuika dah ka kal tak e, chikat tein mu. Si ko seh, ka van kal tak ko lai. Kan lungput vialte kha duhsa tein mi piangthar nih sersiam. Thintawi tuk te hna hi keimah mi thintawi tuk ka si le. A caan ahcun keimah le keimah kai celh lo. Rian te na fak tuk rak rian ṭuan lio khin oh thintawi hi kan mui a kan chiattertu fale zong thluachuah pit mi phittu Bible nih thintawi cu hruh a ti cu ka ca ṭhathnemnak a nei lomi ti ka do lengmang i saupi ka rau ti cu ka thin sau cang Bawipa nih ka zaangfah kei chim duhmi cu ka kha kawl a hau doh hau nunnak hmuning thar ziaza thar lomnak thar kan co khawhnak dingah Bawipa nih kan zaangfah seh kan chunglei nun vialte a ṭha lomi kha chuahter i a ṭhami luhter kan chunglei vancung pennak ah ser hmasa thau ti si cu hnu ah kan chunglei in ai dawhmi kha hong keu lai kan nulei i caan tawite tette khan mi Bible cang te pakhat daihnak pennak hi prophet Isaiah nih rak phuan mi kha um cang Isaiah ngan 11 a hme panga ami cu dinnak in uk hna lai i an caah zumh awk tlak si lai ti an ca zumh awk tlak si lai a deuh hna lai lo Isaiah ngan 11 hme panga Tuchan zumtu hna hi a kan uktu le kan hruai hna hi teh kan ding maw? Bawipa kan ṭih maw? Zumh awk tlak cu kan si maw? Pathian duhnak tlinter maw kan i zuam maw kanmah duhnak tlinter dah kan i zuam? Khrihfabu zong ah innchungkhar pumpak kan nunnak a mu. Bawipa duhnak tlinter timi a fawi lo a har tuk. Mi van ngaihthiam nih Bawipa a lawmhter. Toidor nih Bawipa lawmhter tikah a fawi lo. Cucu biatak tein ruah ve tuaktan ve hau cu. Kawl lo ahcun amah tein co khawh si lo. Kan pianthar hnu ah. Cu nih Bawipa lawmhter. Tuchan mihrin ṭhan nai kan ding lo. Kan ṭhalo, kan thil tawi, kan ziatchia. Kan i uah. Cu Bawipa nih duh hnga maw? A duh lai lo. Kanmah zong nih kan duh lo, kan tei hau, kan zuam hau. Piangthar nun ah Bawipa kan ṭih lo. Daihnak taktak cu kan hmu kho lai maw? Kan hmu kho lai lo. Paruknak ah chimmi cu cenghngia le tuu kha hmunkhat ah dai tein an tlong ṭi lai i pawlai le meheh kha an bok ṭi lai ti. Meheh cu pawlai nih a hmuh ahcun a rawl thaw bik a si. Tuu cu cenghngia nih a hmuh ahcun a ngan lo. Cu an bok ṭi lai ti cu kha tuak hmanh. Zihi dah chim daihnak pennak kong ah chimmi si. Prophet nih Jesuh kong rak phuanmi, Jesuh nih a penmi hna nunnak daihnak a hmumi kong rak chimmi si. A fawi lai lo. Pek thinlung caan pek bak hau. Kha. Tuchan Khrihfabu tampi, Khrihfabu tampi kan kal tikah khual ka tlawnnak ka chim tawnmi cu atu kan Khrihfabu zongah ka ti tawn ko kha. Khrihfabu tampi khual kan tlawn tikah member tampi nih bia kan ruah, pastor tampi nih bia kan ruah tikah Khrihfabu a dammi a tlawm ti dakaw. Kan Khrihfabu hi mu Pathian tu nih ka pala cun ka ngaithiam sila mu khual ka tlawnnak zongzong ah hin a dai pawl si. Zeiruangah ka umnak Khrihfabu si caah. A chungmi tu nin a tuaktan nan tuaktan le tan lo ka thei lo. A dam pawl kan si ee ka ti. Zeiruangah khual ka tlawng tuk cu. Cun Bawipa nawl a ngai lomi kan tam tuk. Tuchan mi hrin ṭhan ai rem lomi an tam tuk Khrihfabu ah. A chungah pengtlang ṭannak a buaibaimi kan tam tuk. Rianṭuannak hmun ah siseh mu Pathian rianṭuanmi zong evangelist zong ai soiselmi kan tam. Pastor le evangelist zong ai soiselmi kan tam. Daihnak kan hmu kho lai maw kan hmu kho rih lai lo. Pathian rianṭuan ṭio cio ṭi mi hmanh kan i kal ṭi khawh lo ah zeitindah a fawi lai lo. Daihnak pennak. Canghngia le tuu hmanh an bok ṭi lai. A mak tukmi chim duhmi cu miphun thleidannak um ti lai lo. UPC e Baptist e thleidannak um ti lai lo. Jesuh Khrih a zummi paoh kan i daw cang lai. Mirang zong kan dawt hna lai, Mirang zong kan dawt ve lai, pennak pe mah cun mu ti si. Atu cu Sabbath nih kan mah cem, Baptist pi nih kan mah cem, UPC nih kan mah cem, a si lo. Hmuh ning a bi tuk kha cu. Vancung pennak daihnak pennak ah cun Baptist vialte zong nih Trinity pawl zong nih khan aho paoh kan dawt ve ko hna lai cu. Khata khan kan i dawt cang lai, remnak daihnak in khat cang lai ti si. Kan i seh ti lai lo tinak si. Bu thleidannak um ti lai, miphun thleidannak um ti lai lo. I soiselnak zong um ti lai lo. Minung hi mi chambau kan si i thei cio ahcun mi soisel ngam ding khi si lo. Satan a kan deh ca mi kan soisel hna i kan soisel mi hna kha kanmah nih kan tuah lengmang mi si si ve phone phone tung caw. Kha ca kan zumtu tampi, hmuhning tampi, remh, sersiam, daihnak co khawhnak dingah ti kha ka aupi lengmang. Kanmah ca zongah san a tlai lomi lungput, thleidannak lungput te hna kha Pathian nih duh lo. Pathian mah hmuhning a bimi lungput a si. A kaumi lungput a si rih lo ti si. Vancung pennak mu. Jesuh nih a kan cawnpiakmi tu cu mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmi nan va si dah vancung pennak nan mah ta si ti dei ai. Vancung pennak a pem rih lo i Evi le Adam lungput na neimi nih cun nangmah ruangah nangmah ruangah kan nu kan pa nangmah ruangah upa nangmah ruangah pastor nangmah ruangah vancung pennak a pemmi tu nih cun aw a si tak keimah chambau ruangah tahchunhnak ah mu kan Khrihfabu ah Khrihfa pa hna kanmah ruangah nu pa kanmah ruangah pastor keimah ruangah i tinak hmun ah kan daihnak um ee ti si pennak um ti si keimah cawnpiaknak si lo Jesuh Khrih cawnpiaknak si cu. Innchungkhar kar ah pa bik nih nan pa bik pei nan ca thla ka cam i a tlawm tuk rih cu. Ngaihthiam nun ka nei rih lo cu, kai toidor rih lo cu. Ka fale nih ka nun cawn awk a tlak rih lo cu. Tinak hmun ah khin daihnak um. Nupi le palnak ngaihthiamnak hmun ah tette khan ding a va tam dah mu ka kawl tlawnnak experience tam tuk. Tahchunhnak ah pastor kha a palh hnga mu, minung a si palh kho ko. A rak ṭhatnak vialte kha van phil i a palhnak te i tlai i tuah timi kha an um cu ken kip ah. Kha Satan dehnak. Van ngaihthiam ah pei thla chung an tuk cu. Nupi le an ṭhat deuh i dawt deuh, an ṭhat lo deuh dawt lo deuh. Hiti phunphai sin dah si khawh hnga mu. Val an ṭhat deuh i dawt deuh, an ṭhat lo deuh i dawt lo deuh. Zeiti nan paoh i dawt kha pei dawt si cu. Ti kha ka aupi lengmang ve. Tette khan ning a tam taktak. Khrihfa pa an pal caan um lai, mipi kan pal caan lai. Ai pal kha ai chong lengmang lai san. Pal lo cu kan i zuam cio lai e. Van i ngaihthiamnak hmun ah khan daihnak um cu. I sik thlum ah kang ko lai cu. Satan ai lawm tuk lai pei kan peng hnawh lai cu. Cu ruangah Pathian nih CBMC Khrihfabu hi kan chambaunak cio kan theiter selaw. Bible ca kan relmi a tlawm tuk maw? Thla kan cammi a tlawm tuk maw? Kan i toidor lo tuk sual maw? Mi ngaihthiam ah kan chambau tuk sual maw? Kan hrinmi kan fale kan nun zohchun awk tlak lo tuk sual maw? Kan chambau dah. Cawfa le chiandeih no kha rawl an ei ṭi lai i ngakchia tete nih an zohkhenh hna lai. Ngakchia zohkhenh haumi nih khan tuk an zohkhenh hna lai ti cu chim duhmi siknak an buainak um ti lai lo. Caw le vom cu rawl an ei ṭi lai i an fale cu dai tein an bok ṭi lai. Caw nih facang zi ei bantukin chiandeih zong nih ei ve lai. Na cawnpiaknak har tuk nan ti lai. Keimah cawnpiaknak si lo Bible ka relmi si ko. Kei cawnpiak ka thiam bak lo. Bible tlawmpal tein ka chim, tlawm tein hrilhfiah ka tuah. Cu lawng te voikhat phung ka chim ah bantuk ah hin an ṭial tikah a tlum bal lo ni hin. Pathian he kan hman ding ai dang mu. Kei cawnpiak ka thiam lo caah khan. Sivai a ngeimi rul pawng ah ngakchia tete ngakchia te nih lente nih cel hmanh ah harnak zeihmanh an tong lai lo ti. Rul sivai ṭhawngmi kha a um tikah ngakchia dah pawng kan thla khawh lai. A cuk lai lo maw? A tong lai caw. Rul nih thel cuk ve ko lai cu. I cuk um ti lai lo ti cu kha. Pennak ram ah keimah tinak um ti lai lo. Cucaah mi piangthar nangmah bak kha dam hmasat i zuam law ngaihthiam nun a neimi, toidor nun a neimi, Bawipa nawl ngaimi, thilnung a thiangmi, a dingmi si kha zuam. Na nupi siter tim hlah, na va siter tim hlah, na Khrihfabu tim hlah, nangmah kha tim hmasat. Ngaihthiam nun a neimi lawng te i ton tikah si khawh si lai lo. Mah chambaunak ai hmumi lawng te ton tikah ai si kho lai. Cu pennak kan dehnak pennak kan timi si cu. Cucaah rul le ngakchia man kha an i cu ti lai lo ee pennak ram ah ti. Daihnak ram ah pennak daihnak ram ah. Daihnak pennak ram chungah hin mu vancung pennak ah hin i sik i seh i doh i thleidannak keimah i tinak um ti lai lo ee a fawi lai lo kawl a hau. Cucaah Jesuh nih zeiti zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi bik in a ti. Kawl hmasa u law nan herhmi vialte ti vialte kei zong mihrut bang ah ka kawlter bak. Tu chun ni tiang inn nei lo te hna ningzak zong a lo ko ee. Asinain zeidah kai tinh? Pasal thazaang ṭhawn lio zi inn nei cu fawi ṭung a fawi ko ṭung. Kum khat le cheu kum ni rian ṭuan ah si nupi le va ṭi cun mah co co tawk te inn cu fawi ko ka thei tuk a biapi ak chi lo. Mihrut ka lo ngai cu ka hrut lo. Inn cu ka cawk te lai nan hmuh te ko lai cu. Bawipa nih a cawlcang tikah cun zeidah Bawipa nih kan bawmh te ko lai mu kha sia cun hika zawn ah hin mu keimah i tinak zong kha an tla dih lai. Evangelist a puar tukmi zong nih toidor te ko lai. Pa. pastor keimah timi zong an i toidor dih te ko lai. Zophei e Hakha Thantlang Tidim a um lai lo. Atu zo ca Tidim Hakha Thantlang zi kan i cu mi si dah si Satan te nak lawng te thluachuah sungnak lawng te pennak pem lo ca si cu Jesuh nih ai thipi mi pennak pem lo ca si cu Zion tlang Pathian tlang cungah cun thil ṭihnung um ti lai lo thil ṭhalo zeihmanh um ti lai lo rili cu ti na kha bantuk daihnak khat lai dawtnak khat dih cang lai CBMC Khrihfabu nih thluachuah co kan duh ahcun CBMC a si lomi kha va dawt hau ko lai cu thluachuah co an duh ve kan dawt hau ko lai cu tahchunhnak ah Zophei nih thluachuah mu ahcun Zophei si lomi dawt hau ko lai cu Zo Zophei si lomi Zophei dawt cikcek i do si lo te pennak ram ah Lai le belte pe an pem lo ca ram cu ti hna um cu a tuak u law Laitlang ka tlun tikah vancung pennak duhram nih thok bak si cu hihi na kan cawnpiak mi kan kan i tap dih kan thi kan zate nan ti cu Laitlang cun bu ram cu timi ram cu timi cu ka thei tuk lo nan mu ram cu um lo a kan cu mi ka ṭhenh tu si deuh ka ti an i cu an i kalmi kha mu Satan dennak lawng te si cucaah daihnak pennak chungah cun dawtnak remnak Bawipa nawlngeihnak in a khat cang lai i a piangtharmi nangmah bak kha cu thilnung cu nei hmasa cu nu ah kha bantuk lawng te i ton tikah cun nu le va buainak am ti lai lo Khrihfabu buainak am ti lai lo miphunpi nih an co cang lai cu hi cu a thukmi cawnpiaknak a si piangtharmi lam zong nih an pem kho lo hallelujah ti pengmi nih an pem kho lo cu biathli cu Bawipa nih a ka phurter ve a phurter ve nangmah nih te na phan maw zakhat ah 80 90 cu ka phan cu perfect cu minung kan um lo caah ka ṭah buin mi ka ngei thiam khawh cang atu hin mu amak tuk toidornak cu tangka kawl kan kawl cucaah Thessalon mi Thessalon khuami hna zong kha Paul nih ca kuatmi hna khan mu kuat hnihnak Thessalon a ngan pathum mele ruk ah daihnak hram a simi Bawipa nih lam a phunphun in daihnak kha in pe hna seh law Bawipa cu nan dihlak sinah um ko seh ti Khrih chung in a chuakmi daihnak pi kha Thessalonika khuami a pekmi hna thluachuahnak zong kan cung an ve seh daihnak hram a simi ti kan daihnak Jesuh Khrih anun amah sin nun tampi cawn hau mu ngaihthiam nun toidon va cawn hau cu daihnak kan co lai ti cucaah Roma kan leili mi le Syria Pathian pennak cu ei le din men men si lo Christmas puai tuah bantuk si birthday tuah bantuk si lo Thiang Thlarau pekmi daihnak dinnak ka chimmi kha YouTube ah zik lai Facebook ah tampi in chiami um vancung pennak Pathian pennak timi daihnak pennak timi hi Christmas puai tuah bantuk birthday bantuk Khrihfabu birthday a si lo Thiang Thlarau chin a rami daihnak ti cu ka duh taktak tangka nak na sung deuh inn le lo nak sung deuh hi co ahcun vancung thluachuah cu ama tin a ra cu thluachuah timi hal len hau lo Laimi nin hum let phuning ka pe ka pe ti zungzal ning zongzal pa ding su Pathian duhnak tu na duhnak ngan bik si thluachuah hal lengmang hau lo ama ti rami su hi ca thukmi cawnpiaknak a si cucaah na cawnpiaknak har tuk den ti lai Bawipa nih pe kan cawnpiak cu Luke a ngan pakhat a me 37 ah zeicah tiah Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh um lo ti Bawipa nih kan zaangfah selaw kan Khrihfabu ah ka piangthar ti tiang lawng za lo daihnak pennak mu thi hnu vancung kai lawng a za lo nun chung benefit vialte kan thi hnu zong kan fale co dingmi thluachuah vialte nun can ziaza daw a biapi tuk cu hnu ah daihnak pennak kan co lai tuchun ah Pathian nih kan Khrihfabu te a ka dirter kan hmuh hna kai lawm tuk ka thinlung lawmnak khat ko kan pastor ka hmuh zong ah kai lawm nan zaten kan hmuh hna kai lawm dih ka thinlung lawmnak khat ko hi Bawipa rian ṭuannak a si nan zate cungah daihnak pennak um ko seh.